newn ni gannu'n intrada i gochwyn. Felly, diolch yn fawr Mayda. Wel, fel mae hi'n digwydd, yr troion dwytha yma yn ystod mis, tro dwytha mis Gorffennaf ac yn mis Mehefin, dyn ni wedi bod yn rhannu am hanes Solomon efo chi. I gochwyn, fel mae Solomon yn ceisio doethineb yr arglwydd yn gyntaf cyn gochwyn ar ddim byd arall ac yn cael cynnig hynny fynd ac yn dewis doethineb oddi wrth yr arglwydd i lywodraethu'r bobl mi wedi rhoi iddo fo, ac i fod yn gyfrifol am yr hyn oll yma Duw wedi rhoi a'i ymddiried iddo fo. Wedyn mi gawson ni weld wythnos dwytha ynglŷn â gweddi gynhwysfawr Solomon ac ymateb Duw a'r amodau Duw yn ei gosod i fod yn gwrando gweddi. Ac fel y mae o'n gwrando'n gweddi ni i gyd, ac wedi gwneud i ffwrdd a'n beiau ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Heddiw yma, dyn ni'n cael rhyw ddod at ddiwedd hanes Solomon, yn cael gweld i rhagoriaeth o a'i holl gyfoes o mewn gwirionedd hefyd. Ond mi ddechreuwn ni yn ogystal, dwi'n meddwl, hefo yr emyn yna sydd yn sôn am rhagoriaeth Iesu Grist. Ond Ann Griffiths sydd wedi cyfansoddi'r geiriau, Wele'n sefyll rhwng y myrtwyd wrthrych teilwng o'm holl fryd, a'r ddengmil y mae'n rhagori o wrthychau penna'r byd. Ac edrych y hi, wrth gwrs, ar yr arglwydd Iesu Grist, ac yn ei weld o yn ei harddwch, yn ei weld o'n rhagori ar bob peth arall, ar hyd wyneb y ddaear yma. Ac ar yr holl wrthychau i gyd, ac yn ei gymhario i rosyn Saron. O'n i'n ardd rhywun noson o blaen ac yn gweld rosyn Saron go fawr yn dringo i fyny nerbyn y ffens ac yn hardd yn y fan honno yn y cefndir ac yn tynnu sylw felly. Bod yr arglwydd Iesu yn tynnu'n sylw ni ac yn enyn nid yn unig yn hedmygedd ni, ond yn hanwyldeb a'n cariad i gyd wrth i ni roi yn bryd arno fo. Wedyn, hyderu bod Francis wedi cael hyd i'r gân. Sian James sydd yn canu mewn i rhannu'r trac yna efo chi.
Catrin, os ydych ti ddarllen. Diolch. Dwi am ddarllen o Cronicl 2, penod 9, adnod 11 a 22-27. Dwi'n trio am ffôn yn y siwr bwyta, so dwi'n just gweithio weithio. Neu byddai'n ôl i'r llyfr. Roedd brenhines Sheba wedi clywed mor enwog oedd Solomon. Felly dyma hi'n dod i roi prawf iddo drwy ofyn cwestiynau anodd. Daeth i Jerusalem gyda'i gwarchodlu yn grand i gyd, gyda nifer fawr o gymelod yn cario perlysiau a lot fawr o air ac emau gwerthfawr. Aeth i weld Solomon a'i holi am bopeth oedd ar ei meddwl. Roedd Solomon yn gallu ateb ei chwestiynau i gyd, doedd dim byd yn rhy anodd iddo ei esbonio iddi. Roedd y brenhines wedi syfrdanu wrth weld mor ddoeth oedd Solomon, a hefyd wrth weld bod y palas wedi adeiladu, y bwydydd ar ei bwrdd, yr holl swyddogion oedd yn eistedd yno, pawb oedd yn gweini arno, ei gwisgoedd a'r weitars i gyd, a hefyd yr holl arferthau roedd yn ei llosgi i'r arglwydd yn y deml. A dyma hi'n deud wrth y brenin, mae popeth nes i glywed amdano ti'n wir, yr holl bethau rwy ti wedi cyflawni, ac mor ddoeth rwy ti. Doeddwn ni ddim wedi credu'r peth nes i mi ddod yma a gweld y cwbl am llygaid fy hun. Wir, doeddwn ni ddim wedi dweud yr hanner wrthai. Mae dy ddoethineb mawr yn fwy o lawer na beth ddwedwyd wrthai. Mae'r bobl yma wedi bendithio'n fawr, y gweision sy'n gweini arna ti o ddydd i ddydd ac yn cael clywed dy ddoethineb di. Bendith ar yr arglwydd dy dduw, mae dy ddewis di i ddefnasu ar ei ran. Am fod dy dduw yn caru Israel ac eisiau iddyn nhw aros am byth, mae wedi dy wneud di yn brenin i ti lywodraethu'n gyflawn ac yn deg. A dyma hi'n rhoi 4 tunnell a hanner o aur, llwythi o berlysiau ac emau gwerthfawr i'r brenin. Welwyd erioed gymaint o berlysiau ar hyn roedd y brenhines Sheba wedi rhoi i'r brenin Solomon. Roedd gweision Hiram hefyd, gyda help gweision Solomon, wedi cario aur o offir a llwythi lawer o goed algwm ac emau gwerthfawr. Dyma'r brenin yn gwneud grisiau i deml yr arglwydd a phalas y brenin o'r pren algwm, a hefyd telynau a nablau i'r cerddorion. Doedd neb wedi gweld dim byd tebyg iddyn nhw yn wlad Juda cyn hynny. Wedyn, dyma'r brenin Solomon yn rhoi popeth roedd hi eisiau i brenhines Sheba, mwy nag roedd hi wedi rhoi i'r brenin, a dyma hi'n mynd nôl adre i'w gwlad ei hun gyda'i gweision. Felly roedd y brenin Solomon yn fwy cyfoethog ac yn ddwythach nag unrhyw brenin arall yn unman, ac roedd brenhinoedd y byd i gyd eisiau dod i ymweld â Solomon i wrando ar y doethineb roedd yr arglwydd wedi rhoi iddo. Bob blwyddyn roedd pobl yn dod â rhoddion iddo, llestri arian, llestri aur, dillad arfau, perlysiau, ceffylau a milod. Roedd gan Solomon stablau i 4,000 o geffylau cerbyd rhyfel ac 12 o filoedd o geffylau.
Roedd yn eu cadw nhw mewn rhai trefi penodol ac yn Jerusalem. Roedd yn rheoli'r holl gwledydd o afon Ewphrates i wlad y Philistiaid, i lawr at y ffin gyda'r Aifft. Roedd arian mor gyffredin a cherrig yn Jerusalem, a choed cedrwydd mor gyffredin a'r coed sycamor sy'n tyfu ym mhobman ar yr iseldir. Roedd ceffylau Solomon wedi mewnforio o'r Aifft a'r gwledydd eraill i gyd. Diolch yn fawr am y darlleniad yna. Yn mynd â ni at y cyfoes mawr oedd i'w gael yng nghyfnod Solomon yn yr ardaloedd yma. Tunelli a'r dinelli o aur ag ati. Ac yn meddwl, erbyn hyn ynde. Bod Syria wedi ddinistrio gan ryfel Iemen, lle roedd Hiram a'r holl gyfoes oedd yn y fan honno i'r gogledd o wlad Israel. Iemen wedi dinistrio hefyd gan ryfel lle oedd Sheba yn dod a'i holl berlysiau a'r aur yma gyda hi yn ogystal. Yr anghydfod sydd yn yr ardaloedd yna i gyd yn y dwyrain canol. A meddwl yr holl gyfoes oedd yn arfer bod yna wlad ac yn wledydd mor freintiedig a chyfoethog yn ei hadnoddau a'r llwybrau i gyd yn croesi yn yr ardaloedd yna, yn golygu bod Solomon yn gallu manteisio ar hynny i gyd. Ond mi roedd Solomon yn rhagori llawer iawn ar holl frenhinoedd y ddaear, ar bob peth arall yr oedd brenhines Sheba wedi weld. Mi welsoch chi falle llun o brenhines Sheba yn dod ato fo ar ei orsedd. Cyn y darlleniad y fanne, a'r gorsedd yn fwy na'r gorseddau eraill oedd gan neb arall hyd yn oed. A'r palas Solomon yn fwy ag ati ac yn well. Ac fi allwch chi ddeud bod y pethau sy'n rhagori yn aml iawn maen nhw'n fwy, maen nhw yn well ag ati na phethau eraill. Ac yn meddwl am y pethau sydd yn well ac yn fwy, yr oedden ni fel y gwyr lawr ohonoch chi yn yr Alban ychydig misoedd yn ôl. Wythnosau, ydy gwir, yn swnio fatha misoedd yn barod. Ac yn gweld y mynyddoedd sydd yno. Ac wrth gwrs, mae mynyddoedd Cymru yn wych iawn ac yn hyfryd dros ben. Dwi'n meddwl bod yna lun o Gader Idris. Os yna ti lun o Gader Idris i ni, Francis, yn y fan yna. Hyfryd, gwaith drwy'r dydd i fynd o'i gwmpas o i gyd golygfeydd anhygoel. Ond, chymod, mae yna fynyddoedd mwy, mae hwn fel bryn o'i gymharu a llawer iawn o fynyddoedd yr Alban. Gyda ni ar Ynys Sgai, yn edrych ar rhiniogydd neu crib yr mynyddoedd y Cyllins. Mi fase Enid ac Alan yn gallu tystio i fawredd yr rheini. Yn dweud mewn y fan honno maen nhw wedi bod lawer gwaith ar ei mis Mel ac i ddathlu priodas Rhyddem hefyd. Ond y mynyddoedd mor uchel ac i'w gweld mor agos at ei gilydd, fel bod nhw fel danedd mewn gwirionedd, neu fel y llun yna bydd plant yn ei wneud o fynyddoedd, jyst i roi rhyw argraff o fynyddoedd fel ne. Yn sydyn felly. A'r rheini oedd i'w gweld yn y pellter ac i ryfeddu at ei gogoniant nhw a'i ehangder nhw. Cymryd dyddiau, nid rhyw ddiwrnod i fynd o'i cwmpas nhw, ond dyddiau, siwr o fod. Os ydych chi ddigon ffit i fynd drostyn nhw a dros y cribau yna i gyd. Chydig o'r mynyddoedd oedd yno. Cymru ar steroids, mae yna rai pobl yn cyfeirio at yr Alban, y lle neu hangach y mynyddoedd yn uwch hefyd. Ydy hynny ddim yn gwneud Cymru
ddim llai yn golwg ni, wrth gwrs. Llun o be arall sgennon ni'n dod wedyn, dwch? Gardd fler. Wel, allai hwnna fod acw, mi allai fo fod, dwi'n yn gwybod os gallai fo fod yn eich gerddi chi. Mae chwyn yn tyfu'n ddifrifol dyddiau yma. Fel na fu o'r fath beth erioed ac yn fwy na pob peth arall. Mae chwyn yn cael y llaw uchan aml iawn. Ac mae angen lot o waith yn yr ardd. Ac mi allwn ni gamol yn gerddi ag ati, wrth yn gilydd, a dyn ni'n ymyfrydu ynddyn nhw. Nes yn bod ni'n mynd i gael gweld un o'r gerddi yma sydd yn agored i'r cyhoedd, sydd yn ardd, ydych chi'n talu am mynd i'w gweld, na fyddech chi ddim yn talu am mynd i gael gweld yn gardd ni falle, ond ydych chi'n talu i gael mynd i weld gardd fel Bodnant, sydd ar ryw 90 rhywbeth, jyst o dan y 100 acar o dir yn erddi wedi'w gofalu amdanyn nhw yn hyfryd dros ben, gan llawn o bob math o flodau a phlanhigion rhyfeddol wedi gosod at ei gilydd. Yr ardd yna yn tra rhagori ar unrhyw beth y gallwn ni fentro i roed at ei gilydd yn y gerddi yn hunain. Ac yn y cyfnod yma, mae hi'n sioe'r anifeiliad, neu mi fydde hi fel arfer. Mi fase hi'n steddfod arno ni. Gobeithio gewn ni fynd i Tregaron, rhyw flwyddyn nesaf felly, o'r diwedd. Ac mae'n lawer o gystadlu yn digwydd yn y man honno i weld pwy sydd orau, pwy sydd yn rhagori, meysydd llen a barddoniaeth a chanu a pherfformio yn gyffredinol ac yn ei holl ehangder a'r beirniad sydd ar gair ola yn manon de, yn dweud pwy sydd orau. Weithiau ydych chi'n cytuno nhw, dro arall ydych chi ddim yn siŵr, ond nhw sydd yn deud pwy sydd yn rhagori. A be arall? Timau pêl-droed. Hefyd, sut mae deud pwy sydd yn rhagori ond i gosod nhw'n erbyn ei gilydd mewn twrnament, fel yr Euros, mae'n debyg. Os yna lun yn fanna o'n stand yn tîm pêl-droed ni, oes? Y mold Alex, felly. Stand bach digon cyffredin, dwi'n wedi bod yno fo'n hun, rhaid mi ddeud, wedi bod ar y maes, yn gweld tân gwyllt, ond wedi weld pêl-droed, mwyaf cwilydd i mi. Ond bychan, mae o'n gwneud y tro, ar gyfer yn tref fechan ninnau. Ond mi fydd pencampwriaeth a ffeinal yr Euros heno yn cael ei gynnal yn lle dwch? Wembley. Ac mae honno yn stadiwm anhygoel o fawr, yn dydi? Yn dal, dwi'n gwybod pa faint o ddegau o filoedd, 70 o ddegau o filoedd? 70,000 felly? Os nad mwy. Fydd na ddim hynny yno, lle fydd na 10,000 yn cael mynd i mewn yno. A pa dîm fydd ore? Wel, mi gawn ni weld. Pan fydd y gêm ar ben ac efallai reithi i benaltis eto. Maen nhw'n go debyg i'w gilydd yn dydyn, a mae yna waith gosod bys rhwngthyn nhw a gweld pa un sydd yn rhagori. Ydyn ni'n gweld pa bethau sydd yn rhagori. Mae'n hawdd gweld ambell i beth yn well felly. Ond lle dyn ni'n dod at yr arglwydd Iesu Grist ac at y cyflawnder yna fywyd sydd i'w gael yno fo. Dyn ni angen gweld ei rhagoriaeth o. Dyn ni angen sylwi ar ei rhagoriaeth o. A'i holl gyfoeth o, a'i holl bendithion o i ni, yn cael ei roed a'i gynnig i ni. Mi ganwn ni am yr rhagoriaeth yna. Emyn 320. Iesu, rwy ti'n ddigon.
Rwyt ti'n llawer gwell na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw, na thrysorau'r India i gyd. Mwy trysorau yn ei enw fo. Enw Iesu. Yr un sydd yn achub. Na thrysorau'r India i gyd. O'r fan honno roedd Solomon yn cael ei holl gyfoes. Ond mae'n fwy o gyfoes i'w gael yn enw yn y Pedair llythyren yna. O enw Iesu Grist. Nac yn holl gyfoes yr India i gyd. Bryd hynny ac yn awr. Mi ganwn ni felly efo'n gilydd cyn mynd i weddi. Diolch yn fawr. Iawn, Sbant y Celyn, fel Ann Griffiths yn gweld yr arglwydd Iesu fel rhosyn saron, tegwch nef y nef. Dwch i ni blygu pen, dwch i ni weddio, yn y fan ac yr ydyn ni, chyflwyno'n hunain i'r un sydd yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llygad ar hyd wyneb ddaear lawn. Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am gael cyflwyno'n hunain i chdi, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Rhem brenhinoedd ac awdur hedd. Yn diolch i ti, mae ata ti rydyn ni'n dod. Mae ata ti sydd wedi rhannu dy holl gyfoes gyda ni, sydd wedi dod i'n plith ni ac sydd wedi yn bendithio ni, a bendithio'r byd yn gyfan a galw pawb o lle bynnag yma nhw'n dod, i ddod ata ti ac i gyflwyno eu hunain i chdi ac i dderbyn wrth iddyn nhw ddod, gyflawnder bywyd, cyfoes, gras. Bydded arglwydd i ti'n tynnu ni ata ti dy hun. Bydded i ti berin bod ni'n cael chwennu'ch gweld y degwch di uwch popeth arall. Uwch law popeth arall sydd yn mynd am bryd ni arglwydd. Mae dde ni arglwydd bod yna gymaint o bethau eraill yn mynd am sylw ni, am bryd ni. Mae'n iawn i ni gael diddordeb ar wyt ti wedi gwneud ni gyd yn wahanol a diddordebau gwahanol i gyd. I fedru canolbwyntio arnyn nhw, a doniau, a pethau i'w mwynhau yn wahanol gan bob un ohono ni. Arglwydd, dyn ni'n gofyn ar eich di'n tynnu ni fwy ata ti. I ni beri gweld dy rhagoriaeth di uwch popeth arall sydd ond yn para am ryw chydig yma ar y ddaear. Sydd yma heddiw ac wedi daflud i ffwrdd y fory. Arglwydd, gad i ni weld o goniant di, dy harddwch di, dy rhagoriaeth di yn para
Ddoe heddiw ac am byth yn aros yr un ac yn dragywydd. Gwarglwydd Iesu Grist. Ni eisiau gweld eraill hefyd yn cael cip ar dogoniant, yn chwennu'ch gweld y decwch di. A dyn ni'n gofyn I ti yn byw ninnau arglwydd. Dangos I eraill dy rhagoriaeth di dy hun. Dangos rhagoriaeth dy gynhaliaeth I ni. Rhagoriaeth dy gariad tuag ato ni yn fwy na chariad neb na dim arall. Rhagoriaeth da ddewidion di dy hun. Dy bresenoldeb gyda ni bob amser. Rhagoriaeth dy ras sydd yn golchi ni yn lan bob un ac sydd yn codi ni I fyny. Ata ti dy hun I deyrnasu gyda chdi. Ac os arglwydd y bu ni golli. Golli pethau wrth I ni ganolbwyntio arna ti. Wrth os bu ni golli golwg ar bethau eraill, arglwydd. Os bu ni golli allan a cholli cyfleoedd, yn arglwydd, par I ni sylweddoli gymaint yn breintiau ac I ni ennill cymaint mwy yn dy gwmni ac yn dy wasanaeth di dy hun. O dad, ydyn ni'n cyflwyno I chdi heddiw genhedloedd ddaear, fel y mae dy ofal di dros bob un ohonyn nhw. Ac fel y mae dy fwriad di yn Iesu Grist tuag atyn nhw I cael nhw I ddod ac I gyflwyno'u hunain wrth dy draed di. Ac I fod yn un yno ti arglwydd Iesu. Ni'n cyflwyno cenhedloedd y dwyrain canol yn y fan yna sydd wedi i'w heffeithio gymaint gan rhyfel a thrais ac anghyfartaledd a diffyg cyfiawnder. O dad, bydde di dy wirionedd di fod i'w chlaw popeth arall. Bydde dy fendith di ar bawb sydd yn cyhoeddi newyddion da. Pawb sydd yn ceisio heddwch yn llefydd cythryblus yna y dyddiau hyn. Ni di godi arweinyddion da arglwydd. Arweinyddion sydd yn gosod lles y bobl yn blaenaf yn ei meddwl ac yn ei bwriadau a'i cynlluniau. Dad yng nghanol yn dyddiau ninnau a bobl wedi effeithio ar draws y byd. Eto, gan nid yn unig y pandemig dyn ni ynddo fo, yn gymaint o afiechydon a chlwyddi eraill. Dyn ni yn gofyn I chdi drigarhau. Yn gofyn I chdi gynnal, yn gofyn I chdi nerthu hefyd. Yn gofyn I chdi fod hefo dy weision. Yn ei hargyhoeddi nhw bod rhoi di gwasanaeth I chdi. Yn rhagori ar wasanaethu neb na dim arall. Fel I ninnau arglwydd, ar gyhoedda ni, a cadw ni yn dy wasanaeth, a golwg arna ti bob amser. Cyflwynwn I chdi hefyd bawb sydd ar yn meddyliau'n hunain yma. Rhai sydd wedi'n gadael ni yn ddiweddar arglwydd, genedlaethol ac yn lleol yma yn yr Wyddgrug. Rhai fi mewn cysylltiad hefo'r dref hefyd. Ni'n diolch I ti o dad am y bobl wyt ti wedi gosod o'n cwmpas ni. Yn gofyn I chdi fendithio teuluoedd rwan sydd mewn galar ac mewn colled. Yn gofyn I ti nerthu a chysuro. A'r rhai sydd mewn poenau ac mewn gwendid arglwydd, bydde di chdi fod yn cryfhau ac yn iachau. Dy law di fod arnyn nhw. A dyn ni'n cyflwyno bawb sydd ar yn meddyliau'n hunain I chdi ar hyn o bryd mewn enid o dawelwch. Derbyn ein gweddi arglwydd, clyw ein gweddi yn enw Iesu Grist, a roddodd I ni batrwm o weddi yng ngweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnwyd sy'n y nefoedd,
sancteiliau'r enw, dele y deyrnas, melau'r dewyllus, megis y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw yn bara gwynion, a maddau ni yn dledion, fel maddau ninnau yn dledwyr, ac nac arwai ni profedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can ei seiddo ti yw deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dylch i ni gael gweld, felly, beth sydd yn debyg, a beth sydd ddim yn debyg, mywyd Solomon i fywyd yr arglwydd Iesu Grist ei hun. A'r brenhines Sheba'n dod at Solomon, ac yma hi'n tystio amdano fo. Mae hi yn chwenu chi weld o. Ers pa bryd wyddon ni ddim, mae hi wedi clywed sôn amdano fo. Ac yma hi eisiau gweld a chlywed ydy'r pethau mae hi wedi clywed yn wir am y brenin Solomon. Felly, mae hi'n pacu'r chamelod, a'r holl dinelli na o air i ddod efo hi, ac yn dod at orsedd a theyrnas y brenin Solomon. Ac mae hi'n tystio yn wir, ac yn cael ei digoni wrth iddi hi i weld o. Oedd popeth oedd hi wedi glywed amdano fo yn wir. Yn wir am ei ddeithineb o a'i gyfoeth o. Tystio yna fo, se hi ddim wedi credu, ond i bai bod hi wedi gweld a'i llygyd ei hun bod cyfoeth Solomon yn wir, a'i allu fo, yr un mor fawr ac y clywodd hi sôn amdano fo. Tra rhagori ar bob dim glywodd hi sôn amdano. Ac mae hi'n bendithio rhai sydd yn cael bod efo fo bob dydd. Mae hi wedi trafeilio bell a'i holl gosgordd. Mae yna rai yn ei lywodraeth o, ac yn ei gwmni fo sydd yn cael derbyn i ddoethineb a bod yn ei gwmni fo o ddydd i ddydd. Ac mae'n bendithio Duw Solomon sydd wedi hoffi i blant, sydd wedi caru i bobl ddigon i roi brenin fel hyn iddyn nhw. Yn gweld cariad Duw tuag at y bobl wrth iddi weld holl allu cyfoeth a gogoniant Solomon. Mae hi'n dod ato fo, wrth gwrs, a llawer iawn ganddi hi holl berlysiau a'r pethau da yna oedd i'w cael yn ei chyffiniau hithau o'r byd a'r air ac yn ei ddwyno at Solomon. Ac yn cael yn sgil hynny hyd yn oed fwy yn ôl ac yma hi wedi'i ddwyn ato fo hyd yn oed. Yn rhagori ar holl frenhinoedd y ddaear. Ac o ddiwedd y benod, da ni'n clywed fel y mae o yn anghymharol. Does gen neb orsedd fel Solomon. Neb a chyfoeth, neb a theyrnas debyg iddo fo, neb yn ddoeth fel y mae'ntau. Ac mae'r holl frenhinoedd eraill mae'n dewis dod yno yn aml, jyst i fod yn ei gwmni fo. Ac mae pethau gorau, mae nhw'n dod â'r pethau gorau o'r holl genhedloedd at Solomon ei hun. Ydych chi'n gweld felly fel y gallwn ni ddefnyddio'r darllen yma i ddisgrifio yr arglwydd Iesu Grist hefyd. Fel y mae ynte yn rhagori ar yr holl frenhinoedd. Be di'n tystiolaeth ninnau amdano fo? Gobeithio bod ni wedi profi yr hyn da ni'n ei glywed amdano fo i fod yn wir. Bod ei gariad nhw yn fwy na chariad neb arall tuag ato ni. Bod y cyfoeth o bethau yma yn ei addewidion y mae o'n ei gaddo i ni
gras a chynhaliaeth a nerth i ysbryd glân o ddydd i ddydd yn fwy na dim arall y gall neb arall i gynnig i ni. Bod y cyfan yn wir a bydde di eraill drwy'r hyn da ni'n ei ddweud, drwy'r hyn da ni'n ei dystio am yr arglwydd Iesu Grist, fod yn cael clywed rhywbeth amdano fo, fod yn cael chwennych hefyd ei hunain i fod yn gweld hwn sydd yn rhagori llawer iawn ar bob peth arall ar hyd wyneb ddaear lawn. Ac mae'r arglwydd Iesu hefyd wrth gwrs yn dymuno. Dyma di cynllun Duw ar y byd, ar gyfer y byd ydy bod y cenhedloedd yn dod ato fo. Yn dod o bob cwr a chyffiniau o'r dwyrain a'r gorllewin a'r de a'r gogledd. Fel roedden nhw'n dod at Solomon. Duw yn dymuno i genhedloedd y ddaear ddod ato ef ei hun. Os edrych naf i'r dwyrain draw, os edrych naf i'r de, mhlith a fu neu yntau ddaw, does debyg iddo fe, medde Williams Pantycelyn. Roedd ynte wedi astudio adeg ynny yn y 19fed ganrif crefyddau'r ddaear, yn gwybod am wledydd y ddaear, yn wybodus yn ei rhagoriaethau nhw i gyd, ac yn gallu dweud am Iesu Grist nad oedd debyg iddo ef. Bydde di'n unig fod yn gallu dweud nad oes na debyg iddo fo. Dydy o ddim i fyny yn y fan yna i'w gymharu hefo diwiau eraill i gyd. I'w roed yn yr pantheon yma fel o ganddyn nhw yn Wlad Groeg ers talwm. Yn un Duw ymhlith geiniau gannoedd o ddiwiau eraill. Ond y mae o yn rhagori ym mhob peth ar bawb a phopeth arall. Mae o'n unigryw ac yn rhannu hefyd. Fel yr hanodd Solomon, gymaint efo brenhines Sheba ac y daeth i gyda hi os nad mwy. Mae yn ten rhannu gyda ninnau hefyd i holl gyfoeth. O'r rhannu feddwl, eithir mae gennych chi feddwl Crist, medde Paul, i allu meddwl yr un fath efo. I allu dod at Dduw yr un fath efo. I allu cael yr un math o berthynas hyd yn oed hefo Duw, ac o gosrwydd dwyfol, ac yma Iesu Grist ei hun yn ei fwynhau. Dydy o ddim yn cadw dim byd yn ôl, ond mae o'r rhoi popeth i ni. Nid fel gweision yr ydyn ni yn ei mae o'n yn gweld ni, ond fel ffrindiau. Di gweision ddim yn gwybod beth ydy'r cynlluniau i fod. A beth ydy bwriad y meistr bob amser. Ond yr ydyn ni'n fel ffrindiau i'r arglwydd Iesu Grist yn gwybod beth ydy'w gynlluniau fo. Gwybod beth ydy'w feddwl o. Yn gwybod beth ydy'w bwriadau fo. Ar yn cyfer ni ac ar gyfer y ddaear i gyd. Ni gael cyflawnder o fywyd ac i'w gael o ynddo ef. Oherwydd mae i aberth o yn rhagori be mae o wedi roi a'i wneud drosto ni hefyd yn rhagori ar be mae pawb arall wedi roi ac wedi i'w wneud. Mae o wedi gosod i fywyd i lawr trosom ni. Mae waed o wedi i'w dywallt trosom ninnau mwyn i ni gael byw. Paul oedd yn gallu dweud wrth y Philippiaid bod pob peth yn golled ar bwys y profiad o adnabod Crist Iesu fy arglwydd. Yr un a collais bob peth o'i herwydd. Cyfrif cwbl yn ysbwriel mwyn i mi ennill Crist. Cyn pwysleisio yn y fan yna profiad o'i nabod o. Fel yr oedd brenhines Sheba yn cenfigenu wrth yr rhai oedd yn nabod Solomon ac yn cael bod yn ei gwmni o ddydd i ddydd. Dan ni'n cael bod yng nghwmni y brenin mawr, yr arglwydd Iesu hun o ddydd i ddydd. Cael myfyrio ar ei air
cael bod yn myfyriwr i berson ei harddwch, cael bod yn byw i fendithion a cael adnabod i gwmni gyda ni mewn gweddi ac yn bywydau o ddydd i ddydd. Paul yn pwysleisio hynny, yr adnabod yna, grym ei atgyfodiad, gymdeithas ei ddioddefiadau, treiddio i mewn i'r adnabyddiaeth yna. Ann Griffiths yn ogystal, pwysleisio'r adnabyddiaeth yna. Ydy mae o'n rhagori, ydy mae o'n well, ond ydyn ni'n ei nabod o. Ydyn ni wedi profi'r rhagoriaeth yna yn ein bywydau'n hunain. Ydyn ni wedi profi'r rhagoriaeth i gariad. Rhagoriaeth i nerth i ni, rhagoriaeth i ras. Rhagoriaeth i wirionedd ef. Ac wedi gallu pwyso ar hwnnw. Bydden ni'n ei ddod at Iesu Grist. Mae o'n gofyn i ni ddod ar cyfan, rwsyd. Ac mae'r disgyblion yn cwyno ac yn gofyn bydden ni'n gael rwan felly wrth dy ddilyn di. Ac mae ynte yn dweud wrthyn nhw, bod pwy bynnag sydd wedi gadael tiroedd a rhieni a brodyr a chwiorydd yn y byd yma, yn cael ei gwobrwyo ganwaith gymaint yn awr ac yn yr amser hwn. Yn yr amser hwn, yn dau brodyr a chwiorydd a mamau a phlant a thiroedd ac yn yr oes i ddod i fywyd tragwyddol. Bod nhw'n mynd i dderbyn mwy nac yma nhw wedi i ddod at Iesu Grist. Bod nhw'n mynd i gael mwy nac erioed a gollon nhw. Yma yn wir, gysgod o'r arglwydd Iesu Grist yma yn hanes Solomon. Mae gysgodion ohono fo drwy'r Hen Testament yna. Mae o'n cyflawni'r cysgodion i gyd. Mae o'n ei gyflawnio i weithaf. Yn gyflawn ac yn ddigonol ar ein cyfer ni. Dra'i mond, fel ydyn ni o sul i sul, ac o ddydd i ddydd yn ei gwmni ef, yn cyflwyno'r rhagoriaeth yr arglwydd Iesu Grist ger bron yn hunain, ger bron eraill, ger bron y byd. A dweud i fod o'n wrthrych teilwng o'n holl fryd. I fod o'n rhagori ar ddengmil wrthychau penna'r llawr. Nad oes yna debyg, nad oes yna gaffelib iddo ef. Dros amser parodd, teyrnas Solomon. Lle chi feddwl bod ni'n mynd i bara am byth yr holl gyfoeth, yr holl ddaioni oedd ynddi hi. Parodd i ddim hyd yn oed i amser i fab o. Mi chwalodd y cwbl i gyd ymhen 20 mlynedd yn unig. Y cyfan bron wedi mynd. Ond mae teyrnas yr arglwydd Iesu yn aros a'i rhagoriaeth ef eto i'w chlaw pawb a phopeth arall. A dyn ni'n diolch iddo, a diolch mae brenin fel hyn sydd ganddo ni. Mwyn enw. Amen. Mi ganwn ni emyn i gloi os gawn ni rhif 250 a rhywbeth, dwi'n meddwl 352 ydy'r emyn yma. Ni welodd llygad dyn erioed. Cyffelyd iddo ef. A Williams eto sydd yn tystio am hynny. Mi ganwn ni 352 rai hynny ohonoch chi sydd am ganu yma ac adre. Canwch am yr un di gyffelyd.
Bydded i ni felly arglwydd aros yn dy gwmni, parhau i ryfeddu ata ti. At gynorthwya ni arglwydd mewn rhyw fodd i ddangos dy rhagoriaeth di ger bron eraill ac ger bron y byd yn ystod y dyddiau nesaf yma wrth i ni'n fwynhau dy gwmni o ddydd i ddydd. Dylch i ni rannu'r fendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.